Welcome to the 30-Day Vocabulary Challenge, where you'll master 300 words in 30 days. By the end of this challenge, you'll know the 300 most frequently used words in the language, which make up about 65% of the language you'll hear and use on a daily basis. In today's video, we'll teach you 10 new words that you'll get to review at the end of the video. Now, this video is just a small portion of our learning program. To get more lessons, Fluency Fast study tools, and get your language tested, click the link in the description and sign up for a free lifetime account. Mann, man, Mann, Mann, man. Am Tresen sitzt ein alter Mann. There is an old man sitting at the counter. Am Tresen sitzt ein alter Mann. Freundin, girlfriend, Freundin, Freundin, girlfriend. Meine Freundin liebt Abendessen bei Kerzenlicht. My girlfriend loves candlelight dinners. Meine Freundin liebt Abendessen bei Kerzenlicht. Freund, boyfriend, Freund, Freund, boyfriend. Das gehört meinem Freund. It's my boyfriend's. Das gehört meinem Freund. Zug, train, Zug, Zug, train. Die Reisende hat auf den Zug gewartet. The traveler waited for the train. Die Reisende hat auf den Zug gewartet. Flugzeug, airplane, Flugzeug, Flugzeug, airplane. Die Flugbegleiterin verlässt das Flugzeug. The stewardess is leaving the airplane. Die Flugbegleiterin verlässt das Flugzeug. Bus, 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 Bus. Der Sitz im Bus war sehr unbequem. The seat on the bus was very uncomfortable. Der Sitz im Bus war sehr unbequem. Taxi, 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 Taxi. Taxis gibt es vor dem Hotel. Taxis are in front of the hotel. Taxis gibt es vor dem Hotel. Spinat, spinach, Spinat, Spinat, spinach. Pilz-Spinat-Strudel, mushroom and spinach strudel. Pilz, Spinat,
Strudel. Delfin, dolphin, Delfin, Delfin, dolphin. Der Delfin schwimmt im Ozean. The dolphin is swimming in the ocean. Der Delfin schwimmt im Ozean. Tintenfisch, squid, Tintenfisch, Tintenfisch, squid. Der Tintenfisch schwimmt in der Nähe von einem Korallenriff. The squid is swimming near the coral reef. Der Tintenfisch schwimmt in der Nähe von einem Korallenriff. Mann, man, Freundin, girlfriend, Freund, boyfriend, Zug, train, Flugzeug, airplane, Bus, bus, taxi, taxi, Spinat, spinach, Delfin, dolphin, Tintenfisch, squid.